150 адӕймагӕй фылдӕр хайад исы Хуссар Ирыстоны уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй гом турниры. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уӕгъдибар хъӕбысхӕсты хуызы спортуарзджытӕ ӕмӕ архайджытӕ ӕрбамбырд Цхинвалы спортивон комплекс Олимп-мӕ. Уыдон ӕхсӕн спорты ӕппӕт дунейы зындгонд архайджытӕ, уыдон нымӕцы дунейы ӕмӕ олимпиаг хъӕзтыты уӕлахиздзаутӕ. Мадзалы хайад райста Республикӕ Аланийы разамынад Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Райдианы уый банысан кодта турниры егъау нысаниуӕг, арфӕ ракодта йӕ хайадисджытӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбырдгонд командӕйы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй сӕйраг тренер Тедеты Дзамболат ӕрдзырдта турниры нысаниуӕджы тыххӕй. Ахӕм мадзӕлтты руаджы кӕй рабӕрӕг вӕййынц фидӕны дунейон ӕмӕ олимпиаг хъӕзтыты уӕлахиздзаутӕ, уадз ӕмӕ рамбула тыхджындӕр, загъта Дзамболат. Цӕгат Ирыстон-Аланийы физикон хъомылад ӕмӕ спорты министрады разамонӕг Хуыгаты Алан бакаст турниры номыл Битарты Вячеславы арфӕйы ныхӕстӕ. Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы гимнтӕ айзӕлдысты галуаны къуымты. Хуссар Ирыстоны паддзахады сӕргълӕууӕг официалон ӕгъдауӕй бакодта турнир. Ӕфсымӕртӕ Тедеты Альберт ӕмӕ Владимиры рухс ном арыны турниры уӕлахиздзауы ном райсыны тохы бацыд 150-ӕй фылдӕр хӕцӕджы, 2005-ӕй 2008 азы онг. Ныридӕгӕн дӕр ӕнтыстытӕ кӕмӕн ис ӕмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, уыдон. Чысыл богалтӕ, фидӕны чемпионтӕ рахызтысты гауызмӕ, адӕм сын ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Мадзалмӕ ӕрбамбырдуӕвджыты размӕ рахастой чысыл киноныв Ирыстоны зындгонд богалты сгуыхтдзинӕдтӕ ӕвдисӕн. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Иры зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ кафджыты къордтӕ барӕсугъд кодтой спортивон бӕрӕгбон. Уыдон нымӕцы уыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ансамбль Алана аив кафтыл ӕмбӕлдысты къухӕмдзӕгъдӕй. Куы йӕ базыдтон, мӕ нӕм горӕты ахӕм турнир уыди, зӕгъгӕ та мын ӕй кодта ме мбал. Загъта волонтертӕ дӕр дам хъӕумӕ ӕрбацыдтӕн, ӕз дӕр сын загътон ын, зӕгъӕм, мӕн дӕр фӕнды босӕн бакусын волонтерӕй. Музыкалон номырты рӕстӕджы фӕсвӕд сывӕллӕттӕ та сӕхи цӕттӕ кодтой гауызмӕ рахизынмӕ. Дӕ бонтӕ хорз, зӕгъ-ма мын ӕцӕгтӕ цы аразыс? Разминка. Тыхсыс, цалынмӕ нӕ рахызтӕ хъӕбысӕй хӕцынмӕ, уӕдмӕ? Нӕ. Цӕмӕннӕ? Уый тыххӕй мӕ рамбулдзынӕн. Алкӕцы спорт дӕр райдайы тренерӕй. Бирӕбӕрцӕй уымӕй аразгӕ у йӕ хъомылгӕнинагы спортивон фидӕн. Фидӕны чемпионты тренертӕ ныридӕгӕн дӕр райгонд сты сӕ богалты тырнындзинад, арӕхстдзинад ӕмӕ сӕ куыстхъомдзинадӕй. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг Тедеты Джамболатӕн ӕмӕ Анатолий Ильичӕн Бибилты абоны бӕрӕгбон кӕй ис. Стӕй ма мӕн афтӕ чидӕриддӕр абоны бӕрӕгбонмӕ хайад исы ӕмӕ ацы хорздзинад сарӕзта уыдонӕн. Гыццыл кӕстӕртӕн та мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ, чи куыд кусы, чи куыд тырны ӕмӕ куыд уырны, мӕн афтӕ йӕ хъуыддаг аумӕ гӕсгӕ йӕ хабар дӕр ӕмӕ йӕ сорт дӕр сӕвӕры. Цы ныхӕстӕ ссарыс, цӕмӕй сын ныфс бауадзай? Сывӕллӕттӕ сты мӕ сын просто узӕлын хъӕуы, мӕ сӕ настраивать кӕнын хъӕуы. Бузныг нӕ зӕгъы, фӕнды охуызӕн рӕстӕджы нӕм кӕй ӕрцыдысты Зӕджыхъӕуӕй, Мӕскуыйӕ ӕмӕ сын стыр бузныг. Вот нӕхи сывӕллӕттӕ дӕр, нӕхи адӕм дӕр, мӕнӕ Золитӕгки зӕгъ, нӕ уый махӕн у тынг ӕхсызгон, мӕ тынг хорздзинад у, мӕнӕ мӕнӕ ахӕм хабӕрттӕ, ахӕм турниртӕ куы уӕд сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ сӕ бирӕ кӕйдӕрты фӕнды тынгӕй-тынгдӕр тренировкӕ кӕнын. Тренировкӕ кӕнын не то чтобы мӕнӕ тынг, фӕлӕ фылдӕрӕй-фылдӕр. Ну, фылдӕр куы вӕййы, уӕд сты качественно дӕр рахизын байдайы. Сывӕллӕттимӕ дӕр ныхӕстӕ кӕнӕм ӕмӕ иуыл дӕр дзурынц, кӕй нӕ тыхсынц, цалынмӕ рахизой хъӕбысӕй хӕцынмӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхуыдтӕг настраиваться кӕнын боденч. Мӕ тренеры фарсы дӕр, конечно, тренер сӕм босӕмбӕлд, он должен сӕ дзӕбӕх сӕ настраивать кӕна, уымӕн дӕр стыр нысаниуӕг и. Ацы турнирӕн цы хуызӕн фидӕн ис? Турнир, ахсджиаг турнир рацыди, дзӕбӕх турнир рацыди. Асы мӕнӕ коронавирус куы нӕ уыдаид, уӕд, конечно, фылдӕр адӕм ӕрцыдаид. Мӕскуыйы айдагъ нӕхъӕн командӕ ӕрцыдаид. Дзӕуджыхъӕуы дӕр иу 60 человек ӕрцыдаид, Кабардино-Балкария дӕр ӕрцыдаид. Фӕлӕ, к сожалению, нӕ бадзидзардта вирус мӕ уый тыххӕй. Дӕхӕдӕг кӕм кусыс дӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ? Мӕскуы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим стыр райгондӕй банысан кодта ахӕм турнирты ахадындзинад ахуыр-хъомыладон фадыджы. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныгы ныхӕстӕ Тедеты Джамболатӕн, уый тыххӕй ӕмӕ Иры нӕстӕггӕ Хуссар Ирыстоны цы ерыстӕ цӕуы хъӕбысхӕстӕй, уыдон сты стыр пайда нӕ фӕсивӕдӕн. Уый тыххӕй мӕ хъомылдзинад нӕ фӕсивӕды хсӕн хъуамӕ уа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ агыл, йӕ бынаты. Мӕн фӕнды зӕгъын афтӕ, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет фесты бирӕ зындгонд богалтӕ, се хсӕн сты Рамонты Сослан, олимпион чемпион, се хсӕн сты олимпион призертӕ Казумты Хетӕг ӕмӕ Ален Зассеты. Афтӕ ма нӕм ис богалтӕ, кӕдон рамбылдтон дунеон чемпионаттӕ, Европӕйы чемпионаттӕ, Фӕрниаты Ирбег ма афтӕ бирӕ чидӕртӕ. Иу ныхас ӕмӕ сфӕнды зӕгъын, нӕ фӕсивӕд, ирон фӕсивӕд алы хатт дӕр ӕвдыстой спорты хаххыл стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ ныфс ис, ӕмӕ мын ахӕм мадзалты фӕрцы не нтыстӕуджысты фылдӕрӕй-фылдӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбырдгонд командӕйы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй сӕйраг тренер Тедеты Дзамболат ныридӕгӕн дӕр схъомыл кодта бирӕ богалтӕ, дунейыл сӕ ном кӕмӕн айхъуыст. Ацы турнир цӕуы дыккаг аз ӕмӕ дзы ацы аз исты ивындзинӕдтӕ ӕрцыди. Ӕрцыдис призовой фонд фӕфылдӕр ис. Мӕнӕ хъыгагӕн коронавирус нӕм ӕвидхӕн нӕ ӕфсымӕртӕ Северный Осетия не рцыдысты. Афтӕ алчидӕр хорз у, кӕдӕй фӕхатыдысты, уӕд ансамбль Аланимӕ дӕр фӕзырдтам. Газзаева дӕр уый дӕр Мариинский театры зары. Алазӕ азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Абон сын футбол къатӕ радтам, мой къатӕ радтам, цӕмӕй сын дзӕбӕх стимул уа, цӕмӕй ахӕм чемпион, дунейы чемпионтӕм фӕзырдтам, олимпийский чемпионтӕм фӕзырдтам, сӕмӕ ӕрцӕуой, сӕмӕ сывӕллӕттӕ бакӕсой, сӕмӕ сывӕллӕттӕм дӕр стимул фӕзына, сӕмӕ размӕ ссӕуой тхӕмӕхӕм вахтӕгӕ хуыздӕрын баруд Чъребайы савӕртӕймӕ, шы условиятӕ исмӕ. Уый тыххӕн махӕн дӕр нӕ бон шу аразӕм. Сымах кӕсут хъомылгӕнинӕгтӕ гаузмӕ куыд рахизынц, куыд хӕцынц хъӕбысӕй, ӕмӕ ма махӕн фарста ис, се хсӕн дзы фенут фидӕны олимпиаг чемпионты? Адӕймаг трефо кӕнын бада, уый никуы нӕ фесӕфын бада. Даже кӕд олимпийский чемпионтӕ ӕмӕ чемпион миротӕ ӕмӕ Европитӕм ацу, уӕддӕр достойный адӕм куы суой ресторан, уый дӕр дорого стоит. Историк, зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг Чилӕхсаты Хъазбег ӕрдзырдта турнир кӕй номыл уагъд цӕуы цӕф фсымӕртыл. Ӕвӕццӕгӕн иннӕтӕ дӕр загътаиккой, стыр бузныг зӕгъын хъӕуы организаторты тыххӕй. Ну, уый Джамболатимӕ баст у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый. Ирын Ибрагимы уӕддӕр фылдӕр дзурынц ам Хуссар Ирыстоны адӕм. Уымӕн мӕ уӕддӕр горӕттаг лӕппу уыдис ме зыдтой, фӕлӕ Вылайы гыццыл цъусдӕр зонынц. Вылаг Оисайы сӕрди мӕнӕн уыдис ме ввахс ӕрмгар. Мӕ уыдис сӕхӕр лӕппу, сӕхӕр лӕппу, уый Ирыстон афтӕ бирӕ уарзта. Ӕмӕ куы сыдысты мӕ хъӕлхӕстмӕ, уӕддӕр ну цыдӕр хъуыддаджы тыххӕй мӕнмӕ бауади зал. Мӕ стӕй сӕ фӕстӕ скуынчытӕ нӕй нал ӕййӕфтон, уже фӕзиан ис. Мӕ хъӕлхӕсты алчидӕр ӕй алчи ӕй нӕ зоны. Мӕ сӕ дыууӕ дӕр уыдысты Ибрагим дӕр хӕхтӕмӕ, Влад дӕр Ирыстоны сӕгӕй дӕр чи уарзта, ахӕм лӕппутимӕ. Мӕ ма ирын бакӕсус, ӕй диссаджы турнир сарӕзта Жабо сӕ, сӕ номыл. Ахӕм турниртӕ бирӕ вӕййын байдайы ныхасгӕнӕн дӕр, фӕлӕ йын ахӕм организаци ӕмӕ алцы дӕр, ӕмӕ ансамблтӕ дӕр хонай уый стыр бузныг зӕгъын хъӕуы. Мӕ бирӕ ис рох, рох фӕсивӕд сӕгӕй дӕр йӕ сӕр чи радта, уыдоныл дӕр мӕ арӕхдӕр куы сӕвиккой мӕнӕ ахӕм турнир, тынг хорз уаид. Мӕ хъуамӕ мӕнӕ Ирон фильм фенын кодтой, адӕмӕн бакастысты. Махӕн нӕй рох кӕнӕн Ирыстоны сӕрвӕлтау йӕ сӕр чи радта, Вылайы хуызӕн лӕппутӕ, стӕй Ибрагимы хуызӕн лӕппутӕ трагикон ӕгъдауӕй фӕхъуыдис. Стыр хъыгагӕн, мӕ сӕ дыууӕ дӕр рухсӕнӕт мидӕг бадӕт. Тохы бацӕугӕ богалтӕй алкӕй дӕр ныфс ис фыццаг бынат бацахсын, фӕлӕ уый алкӕй къухы нӕ бафты. Чысыл спортсментӕ ацы спорты хуызы кӕй ӕнтыст фӕлхат кӕнынмӕ тырнынц, уыдонӕй сӕ иу Рӕмонаты Сослан. Ӕппӕт Ирыстонӕн се скаст 2016 азы Олимпиаг хъӕзтыты кӕмӕ уыд ӕмӕ сын ӕвӕджиауы цины ӕнкъарӕнтӕ чи бавзарын кодта, Иры тырыса Рио-де-Жанейройы бӕрзонд чи систа. Хорз сывӕллӕттӕ тынг бирӕ и, дзӕбӕх хӕссынц. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг, по-моему, ам нӕ рамбылдтаин гыццылӕй. Уый тыххӕй мӕ тынг хорз сывӕллӕттӕ ис мӕ дзӕбӕх фӕсивӕд разы. Сывӕллӕттӕ дӕр ма сӕхи цӕттӕ кӕнынц, цӕмӕй гауызмӕ рахизой ӕмӕ тыхсынц. Ды-иу куы тыхстӕ, уӕд-иу уыцы тыхстдзинад дӕхимидӕг куыд амардтай? Алчидӕр тыхсы, алы спортсмен дӕр тыхсы, афтиддӕр хъӕбысхӕцджытӕ нӕ, фӕлӕ любой спортсмен дӕр тыхсы ӕмӕ уым ӕвзарӕй ницы уый асауджени, азтӕ куы сауей, афтӕ уый дӕр асауджени. Дыууӕ боны дӕргъы тохты фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг сты тыхджынтӕй тыхджындӕртӕ, алы кары богалты хсӕн дӕр сбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Бронзовые медали за медали. Вадим Сакаев и Хедай Туаев. Серебряным призером стал Ибрагим Ирисаев. И первое место занял Феликс Туаев. Иуыл ӕрыгондӕр уӕлахиздзауы галуантӕ Ӕхсӕртӕг райгондӕй ӕрдзырдтой йе сгуыхтдзинадыл. Зӕгъ-ма нын, бирӕ рӕстӕг ӕмӕ куыд цӕттӕ кодтай дӕхи ацы турнирмӕ? Тренировкӕтӕм сдӕн алы бон дӕр. Хорз тренировкӕ кодтон, хӕсыдыстӕм. Зӕгъ-ма мын, ахӕм турниры де рвӕрд чи хӕцыдис? Мӕ тренер, мӕ фыд, мӕ мад, мӕ мӕ хотӕ. Дӕумӕ куыд кӕсы, уыдоны фӕрцы рамбылдтай ӕви дӕхи тыхтӕй? Мӕхи тыхтӕй. Ардӕм куы федтан турнирмӕ, уӕд райсом хъуыды кодтон, что фыццаг бынат бацахстон. Не бацахстай? Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй дын фылдӕр ӕнтыстытӕ уа. Республикӕйы парламенты сӕрдар Тадтаты Алан куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ныфс бавӕрӕн ис, абоны турниры хайадисджытӕ сӕ архайд кӕй адарддӕр кӕндзысты ӕмӕ сын кӕй уыдзӕн стыр ӕнтыстытӕ. Алцыдӕр райдауы мӕн ахуызӕн гауызтӕй, ахуызӕн ерыстӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хасы кӕстӕр фӕлтӕрӕй дӕр мах фенджыстӕм алы хатт дӕр ӕвсӕ бӕрзонд ӕмвӕзадтӕм чи схызти, ӕвсадӕнӕй. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй хасы сывӕллӕттӕ сӕхиуыл уыйонг бакусой ӕмӕ сӕ сомбон, мӕнӕ абон куыд стӕм сӕрбӕрзонд нӕ олимпион чемпионтӕй, нӕ дунейы уӕлахизцаутӕй афтӕ, цӕмӕй сомбон мӕн ацы кӕстӕртӕй дӕр Гас Ирыстон дӕр ма гас дуне дӕр сӕрбӕрзондау иог бакусой сӕхиуыл, нӕ зивӕгӕй, зонӕм ӕй уӕззау куыст у, зонӕм ӕй айсахъхъӕн сывӕллӕттӕн бирӕ сайӕнтӕ и абон, гаджетты хуызы мӕ интернеты хуызы, фӕлӕ уӕддӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ хӕссы фӕсивӕдӕн, кӕсы фӕсивӕд уыдон баивтой мӕнӕ спортыл ӕмӕ сӕхиуыл кусынц, мӕ нӕ уырны, что сын уыджынис стыр ӕнтыстытӕ. Уӕрӕсейы сгуыхт тренер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Тедеты Марик турниры фӕстиуджытыл афӕлгӕсты рӕзгӕ банысан кодта, ацы спорты хуызӕн Ирыстоны стыр фидӕн кӕй ис. Ай у тынг ӕхсызгон хъуыддаг ацы ерысты. Уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕ уынгӕй залмӕ цӕуынц ӕмӕ сӕ рӕстӕг ам ӕрвитынц ӕмӕ хъуамӕ сӕ рауайа адонӕй хорз богӕлттӕ, кӕд иууылдӕр майдантӕ не рхӕссой, олимпиаг хъӕзтӕ нӕ рамбулой, уӕддӕр раст фӕндагыл слӕудзысты. Мӕ уый у ӕппӕты ахсджиагдӕр хъуыддаг. Мӕнӕ сӕм ӕрцыдысты Уӕрӕсейы богӕлттӕ Дагестанӕй, Уӕрӕсейы горӕттӕй олимпиаг хъӕзтӕ чи рамбылдта, дунейы чи рамбылдта, Европӕйы хъӕзтӕ чи рамбылдта, ӕмӕ сӕм кӕсынц ӕмӕ уыдон дӕр сын журынц ӕмӕ сын ӕмбарын кӕнынц, гыццыл куы уыдысты, уӕд уыдон дӕр мӕнӕ ахӕм ерысты хӕцыдысты, ме ахӕм ерыстӕй рацыдысты ӕмӕ суанг олимпиаг хъӕзтӕм фӕцыдысты. Мӕ рӕствӕндаг уӕд Ирыстоны кӕстӕртӕ ӕмӕ сӕ дзӕбӕх богӕлтӕ рауайӕд ноджы стырдӕр ном куыд скӕной Ирыстонӕн, ахӕм амонд нӕ уӕд иууылдӕр.